Lihat teman-teman, ada banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. Ternyata terkena lumpur. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini, lalu nanti kita bersihkan. Oke. Blue color, pink color, yellow color, dan juga orange color. Wadidaw, yang ini apa ya? Mari kita angkut. Wah, keren sepertinya. Widih, mungil sekali. Lihat teman-teman, yang ini seperti hero karakter. Wow, mantul. Ini apa ya teman-teman? Mari kita masukkan. Yang ini seperti buaya. Wow, seru sekali mengumpulkan mainan yang berlumpur. Wow, mantul. Yang ini apa ya? Lihat teman-teman, yang ini juga sepertinya keren. Widih, orange color. Wah, yang ini memiliki 2 capit. Lihat teman-teman, mainannya sangat keren dan unik-unik. Ayo kita kumpulkan semua mainannya, lalu nanti kita cuci bersih, supaya kita tahu ada mainan berlumpur apa saja ya. Mainan terakhir sepertinya, mari kita angkut. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Let's go, kita bersihkan. Widih, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan semua mainan yang berlumpur ini. Mainannya pertama, blue color. Keluarlah mobil jeep. Wow, keren. Mainan selanjutnya, green color. Keren sepertinya. Keluarlah mobil monster. Widih, so cool. Lihat teman-teman, yang ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Keluarlah kapal laut. Wow, amazing. Wah, yang ini apa ya? Memiliki 2 capit. Keluarlah seekor kepiting. Widih, gokil. Wadidaw, yang ini apa ya? Ayo kita bersihkan. Ternyata seekor buaya. Yang ini sang predator air. Oh no! Mainan selanjutnya, green color. Ternyata truk tangki. Wow, so cool. Next, ada mainan berlumpur apa lagi ya? Yang ini yellow color. Ternyata mobil Lightning McQueen. Alright, now it's my turn. Wow, mobil yang sangat unik. Lihat teman-teman, yang ini seperti hero karakter. Keluarlah Kapten Amerika. Wah, superhero yang sangat jago. Yang ini apa ya? Berwarna orange. Ternyata Udin Dindun. Widih, gokil. Wah, yang ini apa ya? Memiliki 2 sayap. Ternyata seekor burung elang.
keren sekali kan? Widih, widih, yang ini apa ya? Sangat kotor dan berlumpur. This is kereta cepat. Wow, amazing. Lihat teman-teman, yang ini apa ya? Ayo kita cuci bersih. Widih, ternyata mobil pick up. Wow, mantul. Yang ini juga keren. Mainan selanjutnya pink color. Keluarlah mobil balap. Wow, so cool, keren sekali. Yang ini beroda 2. This is motor balap. Wih, super duper keren. Oh, yang ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Keluarlah bus telolet. Widih, keren-keren. Blue color, ayo kita bersihkan. Ternyata truk tambang. Wah, yang ini sangat membantu. Lihat teman-teman, sepertinya ini mainan yang terakhir. Kira-kira apa ya? Ternyata eskavator bego keruk. Wah, yang ini juga sangat membantu. Lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Mari kita bawa pulang. Oh ya, untuk kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye, sampai jumpa lagi.